Va subiendo la corriente con chinchorro y atarraya. La canoa del bareque. A ver si tenemos uno acá. Dice el señor que tiene uno. A ver. Muy bien, dale, qué lindo. Qué chiquitito que es. Ah, no importa. Todo vale. A ver, muestre la cámara. Muy lindos peces. Muy bien, adiós. Allá con Agustín, que también tiene uno. Señor, ¿tiene? Nada, por ahora. Bueno. A ver usted. Meta, saca y saca nomás, no me deja pescar a mí, che. Qué cosa. Saque afuera, señor. Muy bien, espectacular. No sé, aparentemente sí, según acá el señor Agustín dice que viene. A ver, lo sacó nomás. Para filetear, dice el señor. ¿Qué filetear? A la fritanga. ¿Qué filetear? ¿Qué dice usted? ¿Fileteamos o a la fritanga? Bueno, filetear. Me parece muy linda pesca la de hoy acá en la cumbia. Después seguimos. Saque, señor. Despacio, tranquilo. Sube la marea, rema al pescador, va llevando su carga de amor, va abriendo camino sin temor, pescando la vida, así va el pescador, la piel curtida son marcas de la vida, a ver ya, se ve muy lejos. Los ojos chiquitos cerrados por el sol, mirando el horizonte solitario, la vida y el anzuelo Matungo. A ver, muestra la cámara, señor, muestra la cámara el pez, agarre la taza, muestre la cámara. Muestre, a ver, señor, ¿qué sacó? No se ve mucho. Pejerrey, ¿cuánto mide? Más o menos unos 20 centímetros. Muy bien, parece muy bien, espectacular. A ver, le vamos a hacer la encuesta ya al señor Chori. A ver, señor Chori, ¿qué pasa, señor Chori, acá? ¿Sale algo o no? Me enredo, y bueno, no importa. El próximo será. A ver, ya, vamos para allá. Señor Servi. ¿Sí? ¿Contento con la captura? Muy bien. A ver, seguimos corriendo. Llega la campana ya que suena. ¿De quién es esa caña? El doblete aquella. No, todavía no. Mirá. Muy bien. Me parece bien, espectacular esta pesca de hoy, espectacular. Esta cañita parece que tiene uno también. Quiere sacar. Bueno, tengo una que me está picando. ¿Qué pican todas juntas? Esto se ponen de acuerdo los pescados. A ver. Pique de nuevo. Ah. Su carga de amor, camino sin temor, la piel curtida, marca de la vida, las manos callosas, las horas silenciosas, los ojos chiquitos cerrados por el sol, mirando el horizonte solitaria labor, la vida. ¿Sí, viene algo o no? Nada. A ver. No, nada. Bueno, no importa. Bueno, parece que Lautaro por fin se decidió sacar pejerreyes. A ver, señor Lautaro, muestre. Muy bien, qué lindo, es un espectáculo. ¿Para la fritanga? Muy bien. ¿Te gustó? Bueno, listo. Un poquito chico. Bueno, El primero el simbolo. Guardalo. Mostrá la pesca total. Bueno, acá está. De madrugada y antes del sol caliente irá brillando pescadores. más candente.
mente, a la deriva bajo el sol caliente, por Qué lindo. alimento para su propia Muy chiquito. mente. En esta vida ya no existe el pretexto, solo hay que hacer la labor. Demasiado. Bueno. ¡Ey! Chaco, faltaría que se escapen del techo. ¿Listo? Bueno, acá estamos con el Chori, que sacó uno. A ver. ¡Oh, qué lindo! Un espectáculo. Es una chancha, boludo. Muy lindo, che, muy lindo. Pesca la pume. Muy bien. ¿Esto para quién va dedicado? La respuesta que lo mira por TV. Bueno. Qué bueno. Bueno, vamos a ver acá que dicen los muchachos. Me parece que no pescan más nada. A ver. Bueno, señores, ¿qué pasa, señor Agustín? ¿Qué pasa, señor Agustín? ¿Saca algo o no saca nada usted? Últimamente no saca nada. Esta mañana nomás sacaba. Bueno. Miren, a ver. Vamos. No, la trabita. La traba. No importa, así se aprende, así se aprende. 20, 25, 30 centímetros. ¡Qué espectáculo! ¡Oh! Cayó ya re lejos. Una maravilla. ¿Todo el tiro? Muy bien. Bueno. ¿Usted cuánto hace que no saca nada? Un rato, ¿eh? ¿Un rato? Ah, pues ya vamos a volver a la acción. Bueno, esperemos. Seguimos acá. ¿Y usted? ¿Qué pasa con usted? ¿Eh? ¿Qué pasó? ¿Le da vergüenza? ¿El pescador? Callado, bueno, no importa. Demasiado. Mira, este está re loco. Luego con el video seguiremos filmando cuando saquemos otro. Bueno, acá el señor Servi, un doblete. No, todo video y después sacamos foto, Lu. ¿Qué le parece? Espectacular. A ver, vamos a enfocar de cerca la cámara. Están saliendo chicos, la mañana salían más grandes. Ajá. 2. Qué bien, che, qué lindo. Muy bien. A ver este niño. A ver si tiene algo. ¿Qué pasó? Ah, se te habrá soltado. Lo más probable, Lo más probable. Oh, ¿será? La próxima vez será. ¿Eh? ¿Tirá? ¿Querés que te la tire yo? Bueno, tire. Derechito, Para que trabaste. Acordate que trabaste arriba, te pasaste. Corta un poquito. Rápido, destraba. Ahí está. Ahora sí, señor. Ahora sí. Ay, no quiero tirar por la... Tira derecho, para acá, papá. Sí. Qué bien, che. Bueno, no importa. Muy bien. No importa, muy bien. Bueno, sí, hasta luego, adiós. Hasta luego. Muy bien.